Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм баззад иу мӕйӕ къаддӕр. Цӕгат Ирыстоны ацы хъуыддагмӕ стыр ӕргом здахынц. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ архайынц, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой закъоны бындурыл, ӕнӕ фӕткхӕлдтӕй. Ныртӕккӕ республикӕйы кусӕг балцы ис хӕдбар ӕвзӕрстыты Уӕрӕсейаг фонды ӕххӕстгӕнӕн директор Максим Лесков. Республикӕйы ӕвзарӕн къамисы уӕнгтимӕ йын уыд фембӕлд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Кандидат номер два. Тифломаркермӕ бандзӕвгӕ фехъусӕн ис кандидаты тыххӕй ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Комплекс «Доступные выборы» ӕххуыс кӕны чи нӕ уыны, уыцы адӕмӕн. Незрячий избиратель проголосует в кабине для голосования. Также выдается комплект наушников для того, чтобы сохранить тайну голосования. Брайлы системӕмӕ гӕсгӕ кӕсын чи нӕ зоны, уыдонӕн ацы кусӕнгарз уыдзӕн пайда. Йӕ фӕрцы ӕнӕискӕй ӕххуысӕй сӕ бон уыдзӕн схъӕлӕс кӕнын. Ӕвзарӕн къамистӕ ма ифтонггонд сты лупӕтӕй, уӕлӕмхасӕн рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ шрифт-трафареттӕй. Ӕвзарӕн хайӕдты сӕ фылдӕры ис пандустӕ. Коляскӕйыл чи цӕуы, уыцы инвалидтӕн балхӕдтой сӕрмагонд кабинӕтӕ. Семӕ уыдзысты ахуыртӕ чи ацыд, ахӕм бархионтӕ. Дзӕуджыхъӕуы галиуфарсы территориалон ӕвзарӕн къамисы бындурыл ахуырадон центр кусы цыппар азы дӕргъы. Все обучающие мероприятия, семинары, моделирование избирательных участков проводятся здесь на базе учебного центра. Сегодня мы смоделировали избирательный участок для избирателей категорий с ограниченными возможностями. Ӕвзӕрстыты архайдзӕн 404 бархионы фӕсивӕды хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ фехъусынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд уӕгъд ӕвзӕрстыты уӕрӕсейаг фонды дзуапдӕттӕг директор Максим Лесков. Узнать о тех проектах, которые они планируют осуществить. И эту информацию, эти эмоции мы постараемся передать ребятам в других регионах, что с молодежью нужно говорить прямо, честно и открыто, не боясь никаких тем и не стараясь ни в коей мере навязать свою точку зрения. Тымбыл стъолы уӕлхъус дзырдтой ӕвзӕрстытӕм чи кӕсдзӕн, уыцы цӕстдарӕн центрты куыстыл дӕр. Мы сегодня услышали о том, что сформирован корпус наблюдателей. Мы услышали о том, что работать будет центр общественного наблюдения, где будет осуществляться видеонаблюдение. И любой желающий может прийти и наблюдать через видеокамеры за тем, что происходит. Обо всем об этом надо говорить для того, чтобы был доступен массив объективной и честной информации о приближающихся выборах. Ӕххӕст кӕндзысты коронавирусы ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ цӕуы кампани ӕви нӕ фенӕн уыдзӕн видеоцӕстдарӕн системӕйы руаджы. Сӕдӕгай камерӕты куыстмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсӕн уыдзӕн интернеты. Ведутся активно работы по установке видеокамер на всех участках, где будет проходить избирательный процесс. Сегодня я с полной уверенностью могу сказать, что та работа, которая ведется по видеонаблюдению, она беспрецедентная. И если раньше видеонаблюдение касалось части безопасности и честности проведения выборного процесса, то теперь это касается еще и профилактических мер, которые должны будут соблюдать избиратели. Паддзахадон Думӕйы ӕвзӕрстытӕм баззад иу мӕйӕ къаддӕр, хъӕлӕс кӕныны бонтӕ уыдзысты ӕвддӕсӕм ӕнудӕсӕм сентябры онг. Республикӕйы сӕм цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.